nama saya Novita Jayani Putri, perwakilan dari kelompok 2 dari 11 yang ke-1. Di sini kelompok saya akan melakukan tindakan mengajarkan pasien batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran pernafasan sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas serta menghemat energi agar tidak mudah lelah dan mengeluarkan sekret atau dahak pasien secara maksimal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perawatan dari Jadi saya akan mengajarkan atau tujuan itu mengeluarkan sekret atau dahak. Persiapan alat. Yang berisi dashboard, pembantu komunikasi, penrap, spot, dan masker. Persiapan pasien. Saya mau mengulas. Jadi saya akan mengajarkan kepada dan berusaha untuk mengeluarkan sekret dan untuk mengurangi siksa pada ini. Dapat itu dia. Baik, terima kasih. Persiapan Apakah benar keluarga itu baik, di sini saya akan melakukan tindakan kepada kita untuk keluarga boleh menunggu di luar dan sangat keluarga di dalam. Persiapan diri. memakai masker. Memakai skort. Jadinya sedikit boleh pakai ya, Cuci tangan 6 langkah yang benar. Gosok telapak tangan. Gosok punggung tangan. Gosok sela-sela jari. Gerakan mengunci. Gosok ibu jari. Gosok ujung kuku. Memakai handiskon. Baik Ibu, saya akan mengajarkan Ibu bagaimana cara memperbaiki mengurangi dapat yaitu mengurangi Ibu. Dia baik pertama-tama duduk nafas lalu Ibu, setelah itu tahan lalu keluarkan nafas untuk yang tenang. Nah, boleh langsung.
Ya, sini. Mana itu tidak bisa rasakan baik. Baik. Nanti. Terima kasih. Video dari kelompok kami, mohon maaf bila ada salah kata atau berbuat